BRI Regional Office Kota Semarang. Nah, ini kita lagi ngantar TV ke sana. After service penggantian backlight TV Samsung 65 inci model RU7100. Nah, ini ketika dibawa ke bengkel Awan TV itu kondisinya gambarnya redup. Dan ini kita ganti backlightnya full set, garansi 3 bulan, garansi uang kembali. Dan karena ini diminta pengantaran ke sana, nah ini gratis pengantaran se-Jawa Tengah. Nah, buat teman-teman yang mau pakai jasa servis TV dari Awan TV, bisa langsung hubungi Awan TV.